Nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste ema hotu nian, la'ós líder ka boot sira-nia mesak, tanba ne'e justisa mós tenke hanesan ba ema hotu, la'ós boot nia oan iha lei nia leten, maibé povu ki'ik sira iha lei nia okos. Ha'u la'ós ema jurídiku, ha'u ko'alia kona-ba kontestu saida mak ha'u-nia komprensaun, maibé lei ne'e ema jurista sira mak hatene, maibé ne'e situasaun ne'ebé preokupante ba ita. Tanba ita Timor ema uitoan de'it. Ita-nia rai ki'ikoan. Ita agora situasaun ida-ne'e, ida be droga nian ne'e, ne'e problema ida ke la'ós Timor, problema nasionál, problema mundiál. Mundu hotu-hotu agora loke matan, tau matan ba situasaun ida-ne'e, preokupa situasaun ida-ne'e. Ne'e mak ita hotu, embora ke ita iha lei, ita bele iha regra, ita bele saida, maibé ita buka oinsá para bele evita buat sira-ne'e tama ita-nia rai, tanba futuru juventude nian ne'e, se ida-ne'e maka konsege la'o ita-nia rai laran, ita-nia futuru de joven sira-ne'e sei ameasadu. Ida-ne'e hanesan ba ha'u lamentavel para saida. Ita labele, ita tuir loos ne'e timoroan hotu-hotu hanoin tau interese nasaun nian ne'e ba oin, interese futuru Timor nian.